Bhântar kala'na. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين. نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، ولا تجعله ملتبسا علينا فنضل. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، أما بعد. قال المؤلف الإمام حجة الإسلام أبي حامد محمد بن محمد الغزالي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين. آمين. وقال صلى الله عليه وسلم، وقال bân adhâbu pasèra Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "ما على أحد," ma tadâ', "على أحد" panèka tettep attas sèttong orèng. "إذا أراد," è dhâlem nalèkana akarep pasèra ahad. "إذا أراد," è dhâlem nalèkana akarep pasèra ahad. "أن يتصدق," dâ' ka kodhu asadâka pasèra ahad. "أن يتصدق," dâ' ka kodhu asadâka pasèra ahad. "بصدقة," kalabân sadâka. "بصدقة," kalabân sadâka. "أن يجعل," dhinèng kodhu adhâddhiyâghi pasèra ahad. Ha dâ' ka sadâka, ha dâ' ka sadâka, "لوالديه," untuk orèng towa duwâ'ân ahad, "لوالديه," untuk orèng towa duwâ'ân ahad. "إذا كان," è dhâlem nalèkana bâdâ pasèra walidayh. "إذا كان," è dhâlem nalèkana bâdâ pasèra walidayh, "مسلمين," panèka muslim kaduwâna. "مسلمين," panèka muslim kaduwâna. "فيكون," maka bâdâ. "فيكون," maka bâdâ, "لوالديه," panèka tettep. "لوالديه," panèka tettep attas orèng towa duwâ'ân ahad. Ponapa "أجرها," ghânjhârânna sadâka? Ponapa ghânjhârânna sadâka? "ويكون," bân bâdâ. "له," panèka tettep, "له," panèka tettep attas ahad, "مثل أجورهما," ponapa sapadâna ghânjhârânna walidain. Ponapa sapadâna ghânjhârânna walidain? Min ghairi an yanqusa, dhâri salaènna kodhu korang. Min ghairi an yanqusa, dhâri salaènna kodhu korang. Min ujurihima, dhâri ghânjhârânna walidain, min ujurihima, dhâri ghânjhârânna walidain, korang syai'un ponapa sèttong-sèttong. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adhâbu, artinya apa dhâbuna? "Ma ala ahadin idza arada an yatasaddaqa bi sadaqatin an yaj'alaha liwalidayhi idza kana muslimaini." Rasulullah adhâbu, kadhi napa dhâbuna, orèng rèya mon asadaqah, samestèna bâgi ka orèng seppo duwâ'ân, mon orèng seppo duwâ'ân Islam. Fayakunu liwalidayhi ajruha. Mon èbâgi ka rèng seppo duwâ'ân, maka rèng seppo duwâ'ân mèlo ghânjhârân kaadâ'. Wa yakunu lahu mislu ujurihima min ghairi an yanqusa min ujurihima syai'un. Dhâddhi, mon ana' aberri' sodako ka rèng seppo duwâ', maka ana' nèka orang terdekat kaadâ'. Orèng terdekat sè palèng ta' andi' kaadâ'. Sapanèka jhughân mon asadaqah, asadaqah ka orèng ketika dhâbuna, "Ya Rasulullah," faqala, maka dhâbu pasèra rajul, "Ya Rasulullah, ya Rasulullah, hal baqiya, aponapa ghi' bâdâ, aponapa ghi' bâdâ, alayya, atas kaulâ, alayya, atas kaulâ, min birri abawayya, dhâri aghâbây bhâghus, dhâri abhâghusè rèng seppo duwâ'." Min birri abawayya, dhâri aghâbây bhâghus atau dhâri abhâghusè orèng seppo duwâ', bâdâ syai'un ponapa sèttong-sèttong, abarru sè aghâbây bhâghus pasèra kaulâ, abarru sè aghâbây bhâghus pasèra kaulâ, huma dâ' ka orèng seppo duwâ' atau abawayya, huma dâ' ka orèng seppo duwâ', ba'da wafatihima, è dâlem saamponna wafat orèng seppo duwâ'. Ba'da wafatihima, è dâlem saamponna wafat orèng seppo duwâ'. Qala, ajâwâb pasèra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala, ajâwâb pasèra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Na'am, èngghi. Na'am, èngghi. As-salatu alaihima." Na'am, èngghi. Ponapa? Jâwâb Rasulullah, "Na'am, èngghi. As-salatu," nomor sèttong, adu'aaghi, alaihima, atas, adu'aaghi, alaihima, atas orèng seppo duwâ'. Wal istighfaru, bân nyo'onnaghi sapora. Wal istighfaru, bân nyo'onnaghi sapora. Lahuma, untuk orèng sapolo. Lahuma, untuk orèng sapolo. Wa infadzu ahdihima, bân ngalaksana'aghi jhânjhina orèng sapolo. Wa infadzu ahdihima, bân ngalaksana'aghi jhânjhina orèng sapolo. Silaturrahimi, bân nyambhung silaturrahim. Wa silaturrahimi, bân nyambhung tali persaudaraan. Wa silaturrahimi, bân nyambhung tali persaudaraan. Allati, sè, silana allati la tusalu, sè ta' bisa èsambhung. Ponapa silaturrahim? La tusalu, sè ta' bisa èsambhung ponapa silaturrahim? Illa bihima, kecuali sebab. Illa bihima, kecuali sebab orèng seppo duwâ'. Pon. Wa qala Malik bin Rabi'ah. Malik bin Rabi'ah nèka adhâbu, "Bainama nahnu 'inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam." Malik bin Rabi'ah adhâbu, suatu ketika kita alongghu kalabân Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Idh ja'ahu rajulun min Bani Salamah. Moro-moro dâteng sèttong orèng lakè' dâri golongan Bani Salamah. Faqala, "Ya Rasulullah." Kemudian marèksanè dâ' ka Rasulullah, "Ya Rasulullah, hal baqiya alayya min birri abawayya syai'un abarrahuma ba'da wafatihima?" Jadi, bâdâ sèttong orèng lakè' dâri Bani Salamah, ro-moro dâteng. Pas marèksanè dâ' ka Rasulullah. Kadhi ponapa parèksana? "Ya Rasulullah, rèng seppo dân kaulâ, rèng seppo duwâ' dân kaulâ, nèka pon sèdhâ. Ponapa ghi' bâdâ kalakowan sè bisa èghâbây bhâghus bi' dân kaulâ? Ponapa ghi' bâdâ kasempadhân untuk aghâbây bhâghus dâ' ka rèng seppo duwâ' kaulâ sè ampon sèdhâ?" Rasulullah ajâwâb, "Qala na'am, bâdâ. Iyâ, bâdâ." "Napa ka'dinto, ya Rasulullah?" Rasulullah ajâwâb, "As-shalatu alaihima." Mon rèng seppo duwâ'ân bâ'ân la sèdhâ, maka mon aghâbây bhâghus dâ' ka rèng seppo duwâ'ân, sampèyan sè nomer sèttong, as-shalatu alaihima. Adu'aaghi rèng seppo duwâ'ân. Du'aaghi, du'aaghi du'a sè terbaik. Paham? Wal istighfaru lahuma. Sè nomer duwâ', maca'aghi istighfar. Nyo'onaghi sapora ka Ghustè Allah. Wa infadhu ahdihima. Sè nomer tello', laksana'aghi jhânjhina orèng seppo duwâ'ân. Rèng seppo duwâ'ân pernah ajhânjhi nga' nèka, laksana'aghi. Rèng seppo duwâ'ân pernah andi' nadhâr nga' nèka, laksana'aghi bi' sampèyan. Rèng seppo duwâ'ân pernah andi' otang ka orèng laèn, tutup otangnga bi' sampèyan. Wa ikramu shadiqihima. Mon rèng seppo duwâ'ân sampèyan la sèdhâ, kanca-kancana rèng seppo duwâ'ân bi' sampèyan molja'aghi. Kènterrè. Hormat sebagaimana penghormatanna orèng seppo duwâ'ân dâ' ka kancana ghellâ'. Wasilaturrahim. Terros sambung silaturrahim. Sana' famili, la-bhâlâ, kerabat, ca-kanca. Bi' sampèyan kènterrè, ca-kancana rèng seppona sampèyan kènterrè. Sambung silaturrahim. Kenapa? Ma' sampèyan harus nyambung silaturrahim? Karena jhâ' sakènga tadâ' rèng seppo duwâ'ân sampèyan, maka sampèyan ta' kennal ka orèng situ. Paham? Sampè' nèka paham? Dhâddhi, sampèyan, meskipun orèng seppo duwâ'ân sèdhâ, ghi' bâdâ peluang untuk aghâbây bhâghus ka orèng seppo duwâ'ân. Atau adâ' la ta' andi' rèng towa, umpama. Ngabdiyâ la ta' andi' rèng towa. Maka carana bâdâ ngaghi buru. Sè nomer sèttong, adu'aaghi rèng seppo duwâ'. Sè nomer duwâ', nyo'onaghi sapora dâ' ka Ghustè Allah. Sè nomer tello', infadzu ahdihima, jhânjhina rèng seppo duwâ'ân laksana'aghi. Sè nomer empa', ikramu shadiqihima, ngormat kancana orèng seppo duwâ'. Sè nomer lèma', nyambung silaturahim. Nèka jâwâb Rasulullah ketika bâdâ sèttong orèng dâri Bani Salamah nèka marèksanè tentang tata acara untuk aghâbây ka orèng seppo, aghâbây bhâghus ka orèng seppo sè ampon sèdhâ. Wa qala, bân adhâbu sallallahu alaihi wasallam, "Inna min abarril birri," saongghuna dâri palèng bhâghussa bhâghus, dâri palèng bhâghussa bhâghus, ayyasila, panèka kodhu nyambung. Ar-rajulu, pasèra orèng lakè', ahla wuddi abihi, dâ' ka ahli kakasèna rajul. Ahla wuddi abihi, dâ' ka ahli kakasèna rajul. Ba'da ayyuwalliya, è dâlem saamponna wafat. Ba'da ayyuwalliya, è dâlem saamponna wafat, pasèra al-abu, bapa'. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Inna min abarril birri ayyasila ar-rajulu ahla wuddi abihi ba'da ayyuwalliya al-ab." Pon. Satengnga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, satengnga dâri palèng bhâghussa kabhâghusân orèng rèya nyambung silaturrahim dâ' ka kancana orèng seppo duwâ'. Ketika orèng seppo duwâ' la ampon. Dhâddhi, mon orèng seppo duwâ' nèka andi' kanca sè èkasennengngè, maka bi' sampèyan kènterrè silaturrahim, sambung terros. Nèka èkabhunga ka orèng seppo duwâ' sè bâdâ è dâlem kobhur. Pon. Inna min abarri, af'alut tafdil. Af'alut tafdil ngangghuy afdalu, noro' wazan afdalu, abarri. Satengnga dâri palèng bhâghussa kabhâghusân èngghi ka'dinto ketika orèng seppo duwâ' wafat, ana' nyambung silaturrahim bân orèng sè èkasennengngè bi' rèng seppo. Yes. Wa qala, bân adhâbu. Wa qala, bân adhâbu. Oh, anu, ta' ponè ngajhi. Ta' bapa' andi' bulâ-bulâ lambâ' ini sero. Kodhu kènter. Aja' enga' nèka. Bânnè enga' nèka maksudda. Maksud silaturrahim, wah, tetep sambung silaturrahim sè ta' bertentangan bân syariat. Bareng seppo duwâ', andi' binè sè nomer duwâ', èkènterrè bi' sampèyan èkabin, nèka bertentangan bân syariat. Secara fikih, ta' ollè ngabin rèng binè sè la ampon èkabin bi' rèng seppo, haram. Kabin rèng binè' sè pernah èkabin ana' ta' ollè. Haram. Pon. Wa qala, adhâbu bhâsa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Birrul walidati," dhinèng abhâghusè ibu. Birrul walidati, dhinèng abhâghusè ibu, alal waladi, atas ana', dhi'fani, panèka duwâ' tèkèlan. Dhi'fani panèka duwâ' tèkèlan. Birrul walidati, dhinèng abhâghusè ibu, alal waladi, atas ana', dhi'fani panèka duwâ' tèkèlan. Polè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, aghâbây bhâghus dâ' ka ibu nèka ollè duwâ' tèkèlan ghânjhârân, dua kali lipat ghânjhârân katèmbhâng aghâbây bhâghus ka orèng seppo lakè'. To'at ka orèng seppo lakè' sakalèyan, ghânjhârânna sakalèyan. Tapè to'at ka orèng seppo binè', aghâbây bhâghus dâ' ka orèng seppo binè' sakalèyan, ghânjhârânna èpaduwâ kalè lipat. Nèka dhâbuna Rasulullah. Dengan catatan, sampèyan tidak boleh juga merendahkan seorang bapak. Nèka secara afdhaliyah, secara ghânjhârân, mon ato'at aghâbây bhâghus ka orèng seppo binè', nèka dua kali lipat ghânjhârânna katèmbhâng to'at atabâ aghâbây bhâghus dâ' ka orèng seppo lakè'. Napa alasanna? Bâdâ budi marèna. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, bân adhâbu pasèra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Da'watul walidati," dhinèng du'aan ibu, da'watul walidati, dhinèng du'aan ibu, asra'u, panèka lebbi ceppet, napana, ijabatan, katarèmana. Da'watul walidati, dhinèng du'aan orèng seppo binè' atau du'aan ibu, asra'u, panèka lebbi ceppet, napana, ijabatan, katarèmana. Qila, èdhâbuwâghi, ponapa dhâbu, "Ya Rasulullah, ya Rasulullah, he Rasulullah. Wa lima, bân karana ponapa? Wa lima, bân karana ponapa?" Wa lima, bân karana ponapa? Teka ketika itu. Qala, jawab. Qala, jawab pasèra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hiya, dhinèng ibu, hiya, dhinèng ibu, arhamu, panèka lebbi bellas, arhamu, panèka lebbi bellas, minal abi, katèmbhâng dhâri bapa'. Minal abi, katèmbhâng dhâri bapa'. Wa da'watur rahimi, dhinèng du'aan sana' famili. Wa da'watur rahimi, dhinèng du'aan sana' famili, la tasqutu, panèka ta' gugur, ta' potos. La tasqutu, panèka ta' gugur. Pon. Nèka alasanna. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Da'watul walidati asra'u ijabatan." Du'aan rèng seppo binè' ghânèka lebbi ceppet katarèma. Anapa? Qila, "Ya Rasulullah, wa lima dzaka?" Bâdâ orèng atanya, marèksanè ka Rasulullah. "Ya Rasulullah, lima dzaka?" Ma' sanèka, ya Rasulullah, mè' pas ibu lebbi ceppet ghânjhârânna, lebbi ceppet katarèma katèmbhâng dhâri bapa'. Rasulullah jawab, qala, "Hiya arhamu minal abi." Ibu rèya lebbi bellas katèmbhâng bapa'. Mon ana' sakè', sè lebbi kèra-pèkkèran nèka orèng seppo binè'. Bapa' ka roko'-roko'an, kopi-kopiyan. Iyâ, marèn lagi entar ka rumah sakit. Mon ibu, apa pak? Nèka kenyataan, ghi. Nèka dhâbuna Rasulullah bân èsebbhut ghulâ. Dhâddhi, alasan du'aan rèng seppo binè' lebbi cepet katarèma karena ibu nèka, karena rèng seppo binè' nèka lebbi bellas. Pon. "Wa da'watur rahimi la tasqutu." Du'aan sana' famili, du'aan la-bhâlâ, ta' bhâkal artèna pagghun èkatarèma bi' Ghustè Allah. Pon. Wa sa'ala bân atanya. Wa sa'ala bân atanya. Hu dâ' ka Rasulullah. Rajulun pasèra orèng lakè'. Faqala, maka adhâbu pasèra rajul, "Ya Rasulullah, hai Rasulullah. Ya Rasulullah, ya Rasulullah, ya Rasulullah." Man dâ' ka pasèra. Abarru, aghâbây bhâghus. Abarru, aghâbây bhâghus pasèra kaulâ. Man dâ' ka pasèra abarru, aghâbây bhâghus pasèra kaulâ. Faqala, maka ajâwâb pasèra Rasulullah, "Birra walidaika." Aghâbây bhâghus sampèyan. Birra, aghâbây bhâghus pasèra sampèyan. Aghâbây bhâghus walidaika, dâ' ka orèng seppo duwâ'na sampèyan. Walidaika, dâ' ka orèng seppo duwâ'na sampèyan. Faqala, maka adhâbu pasèra rajul. Faqala, maka adhâbu pasèra rajul, "Laisa li walidani." Laisa sobung. Laisa sobung. Li panèka tettep èkaandi' kaulâ. Li panèka tettep èkaandi' kaulâ. Pasèra walidani orèng seppo duwâ'. Walidani pasèra orèng seppo duwâ'. Faqala, maka ajâwâb pasèra Rasulullah. Faqala, maka ajâwâb pasèra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Birra waladaka." Birra, aghâbâyâ bhâghus pasèra sampèyan. Birra, aghâbây bhâghus pasèra sampèyan. Waladaka, dâ' ka ana'na sampèyan. Waladaka, dâ' ka ana'na sampèyan. Kama anna liwalidaika, akadhi parkara, kama akadhi parkara, anna liwalidaika, saongghuna panèka tettep èkaandi' orèng seppo duwâ'na sampèyan, orèng towa duwâ'na sampèyan, alaika, atas sampèyan, haqqon, ponapa hak. Haqqon, ponapa hak. Kadzalika, panèka tettep akadhi walidaika, liwaladika, panèka tettep atas orèng seppo. Liwaladika, panèka tettep atas ana'na sampèyan. Alaika, atas sampèyan, haqqun, dhinèng hak. Haqqun, dhinèng hak. Wa sa'alahu rajulun. Ya Rasulullah, wa sa'alahu rajulun faqala, "Ya Rasulullah, man abarru?" Bâdâ sèttong orèng lakè' marèksanè dâ' ka Rasulullah, "Rasulullah, dân kaulâ terro aghâbâyâ bhâghus. Rasulullah, dân kaulâ terro aghâbâyâ bhâghus. Kadhi ponapa carana?" Faqala, maka adhâbu Rasulullah, "Birra walidaika." Birra aghâbây bhâghus ka orèng seppo duwâ'ân. Orèng lakè' nèka ajâwâb, "Ya Rasulullah, dân kaulâ la ta' andi' rèng seppo duwâ'." Maka Rasulullah ajâwâb, "Birra waladaka." Pon. Èolangana polè, Birra waladaka. Mon kakè la tadâ' rèng seppo, dua, ghâbây bhâghus ka ana'. Sebagaimana orèng seppo dua sampèyan aghâbây bhâghus ka sampèyan, dan samangkèn sampèyan aghâbây bhâghus ka ana'. Mon. Dhâddhi, onèng carana ghi, mon sampèyan upama la tadâ' rèng seppo dua, kemudian aghâbây bhâghus ka ana' poto dua. Carana dâ' remma? Didik pateppa' ana' nèka, ajhâri adab, ajhâri èlmo, ajhâri tatakrama, ajhâri èlmo aghâma. Nèka carana aghâbây bhâghus ka ana' poto. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, bân adhâbu pasèra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, rahima, moghâ-moghâ bellâsa Allahu pasèra Ghustè Allah, walidan dâ' ka orèng seppo. Rahima, moghâ-moghâ bellâsa Allah pasèra Ghustè Allah, walidan dâ' ka orèng seppo, a'ana sè nolongè pasèra walid. Tolès, mon walid nèka orèng seppo, walad nèka ana'. Ana' sè nolongè pasèra walid, waladahu dâ' ka ana'an walid, waladahu dâ' ka ana'an walid, ala birrihi, atas abhâghusè walid, ala birrihi, atas abhâghusè walid. Ai lam yahmilhu, artèna ta' mengarahkan. Artèna ta' mengarahkan. Pasèra walid hu dâ' ka walad. Lam yahmilhu, artèna ta' mengarahkan pasèra walid, orèng seppo atau bapa', hu dâ' ka ana', alal uquqi, atas durhaka, atas durhaka, bisu'i amalihi, kalabân jhubâ'ân amalla, bisu'i amalihi, kalabân jhubâ'ân amalla walid. Atawa orèng towa. Jadi, apa dikira? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah adu'a, kadhibi ponapa du'aan? Rahimallahu walidan a'ana waladahu ala birrihi. Moghâ-moghâ orèng sè nolong, orèng towa sè nolong ana'an sopajâ ta' langka ka rèng towana, moghâ-moghâ bi' Ghustè Allah èkabellâsana. Moghâ-moghâ bi' Ghustè Allah orèng sè adidik ana'an untuk dhâddhi rèng bhâghus, untuk dhâddhi na' poto sè to'at ka orèng seppo duwâ', moghâ-moghâ bi' Ghustè Allah èkabellâsana. Rasulullah du'a enga' nèka ka rèng seppo, tètènè. Rèng seppo tètènè. Mon ta' jhâpo' ma'naan, ama'na dhâggi'. Bâdâ neng lab nèka bâdâ. Dhâddhi mon parpa'na jellassaghi, sampèyan fokus ka ghulâ. Paham, ghi? Wis. Jadi Rasulullah pernah adu'a, du'aan kadhi napa? Moghâ-moghâ orèng towa sè adidik ana'an sopajâ to'at dâ' ka rèng towa jiyâ, bi' Ghustè Allah èkabellâsana. Dâ' remma mè' adhâbu nga' nèka Rasulullah, "Ai lam yahmilhu alal uquqi bisu'i amalihi." Artèna, orèng towa jiyâ ta' menunjukkan kajhubâ'ânna amalla dhibi', kajhubâ'ânna kalakowanna dhibi' di hadapan na' potona. Dhâddhi, mon bâdâ rèng towa ta' anunju'aghi dhârâkana di hadapan ana'na, bi' Ghustè Allah èdu'aaghi bhâghus, èdu'aaghi kabellâsân. Sabhâligghâ, mon bâdâ orèng Menunjukkan kebobrokannya di hadapan ana'. Mangkèn bulân pasa, bâdâ rèng towa lakè', rèng towa lakè' atau rèng towa binè', pas ta' apasa di hadapan anaknya, berarti dia telah menunjukkan keburukan kalakowanna di hadapan ana' nèka bi' Kanjeng Nabi èkabâjâ'i. Tapè mon bâdâ rèng towa aghâbây bhâghus, mè' lè ètoro' bi' ana'na, mè' lè ètoro' bi' na' potona, bi' poy-kompoyya, nèka sè èdu'aaghi bi' Ghustè Allah. Paham, ghi? Dhâddhi, mon aghâbây jhubâ', jhâ' di hadapan na' poto. Mon dhârâka ka Pangèran, jhâ' di hadapan na' poto. Ngètek. Paham? Karena ètèro bi' na' potona. Bilâ la ètèro bi' ana'na, ètèro bi' kompoyya. Bilâ ètèro bi' kompoyya, ètèro bi' kerepegghâ, pas dhâddhi dhusa jariyah. Paham? Intina, jhâ' aghâbây jhubâ' di hadapan orèng laèn. Apaan polè di hadapan ana', di hadapan alè', padâ. Di hadapan tarètan, padâ. Mon parkara jhubâ', jhâ' ngèdhing, ca'na rèng Jhâbâ jhâ' ngèdhing. Jhâ' nantang. Paham? Karena bhâkal dhâddhi tatangghânan, keluarga itu bhâkal dhâddhi tatangghânan. Apa jhâ' tang kaka ta' mondhuk? Dinara engko' ta' mondhuk, engko' anu bhâi. Engko' sakola SMK bhâi, itu bebas. Sebab bebas nèka terjerumus ka maksiat, pacaran, upama, naudzubillah. Sekolah-sekolah selain salat. Meskipun ghulâ ta' menafikan, pondhuk-pondhuk itu ada juga sebagian oknum sè bejat. Paham? Jadi, dari pergaulan bebas itu adhâddhiyâghi maksiat. Aja ngene kan. Berarti sampean telah memberi contoh sè ta' bagus. Ini kan dimulai dari orang tua ka adâ', ngghi. Intin puncaknya dari orang tua. Karena dalam keluarga itu sè dhâddhi pemimpin adalah bapak bân ibu. Paham? Jadi, mon bapak ibu la ta' ghenna, maka insyaallah, bân insyaallah polè, maka bisa dipastikan na'-ana'an ron-katoronna ta' ghenna kèya. Paham? Acarèta bâdâ sondel, bâdâ pezina, pas andi' ana' ulama, laèn polè. Masalah karamat nèka. Paham? Paham. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, wa qala bân adhâbu, pasèra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Sawu, mapadâ pasèra sampèyan kabbhi. Sawu, mapadâ pasèra sampèyan kabbhi, baina auladikum, è dâlem antarana bânnya'-bânnya' ana'na sampèyan kabbhi." Baina auladikum, è dâlem antarana bânnya'-bânnya' ana'na sampèyan kabbhi, fil atiyati, è dâlem masalah arèng-parèng. È dâlem masalah arèng-parèng. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Sawu baina auladikum fil atiyah." Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Mon kakè arè'-berri'â ka na' potona, mon kakè arè'-berri'â ka na'-ana'an, papadâ kabbhi." Arapa? Tako' bâdâ kecemburuan. Bilâ la bâdâ kecemburuan sosial, apa jhâ' tang emba' èberri' 20, engko' èberri' 10, dinah engko' nèka dhâddhi nyebbhâbbhâ, sebbhâbbhâ alabâna alè' ka orèng towa. Paham? Dhâddhi papadâ kabbhi. Artèna papadâ kabbhi sesuai dengan kebutuhannya. Mon kaka' bhuto 20, berri' 20. Mon alè' bhuto 10, berri' 10. Tapè mon alè' bhuto 10 pas èberri' 5.000, nèka ta' sawu, ta' padâ nyamana, ta' adil. Dhâddhi bi' Rasulullah mon arè'-berri'â ka na' poto, papadâ, parata. Paham, ghi? Jadi, Badrus bân Farhan, mon ta' padâ kèrèmna, atokar, asèngghuwân. Anyebbhâbbhâghi Badrus alabân ka rèng towana. Anyebbhâbbhâghi Badrus mondhuk. Mon èjhâghi sakola, enjâ' ta' sakola. Kaka' bânnya'an sango. Kaka' mellèyaghi sepeda, kaka' mellèyaghi HP. Engko' ta' èlè-mellèyaghi, karo èpanèmpèng èdho. Todus, Bos. Iyâ, engko' ta' sakola. Anèka sabâb arapa mè' pas Badrus, naudzubillah. Mè' pas Badrus membangkang ka orèng seppo. Karena orèng seppo memang ta' adil. Maka mon na' poto membangkang, pertama jhâ' nyala'aghi na' poto. Introspeksi diri rèng towa nèka, engko' pon adil napa enten ka na' poto, ya? Engko' mon arè'-bherri' pon padâ apa enjâ'? Tang ana'-ana' èpamondhuk kabbhi apa enjâ'? Maka ini suatu ilmu sè harus kita kèr-pèkkèr. Paham, ngghi? Pon. Wa qad qila, bân ongghu-ongghu èdhâbuwâghi. Wa qad qila, bân ongghu-ongghu èdhâbuwâghi, "Waladuka, dhinèng ana'an sampèyan." Wa qad qila, bân ongghu-ongghu èdhâbuwâghi ponapa dhâbu, "Waladuka, dhinèng ana'an sampèyan, raihanatuka, panèka bâu ro'omma sampèyan." Raihanatuka panèka bâu ro'omma sampèyan, tasyummu, sè nyèyom pasèra sampèyan, ha dâ' ka raihanak, ha dâ' ka raihanatuk, sab'an, è dâlem masa 7 taon. Sab'an è dâlem masa 7 taon. Wa khadimuka, bân pelayanna sampèyan. Wa khadimuka, bân pelayanna sampèyan, sab'an, è dâlem bâkto omor 7 taon. Wa khadimuka, bân pelayanna sampèyan, sab'an, è dâlem bâkto omor 7 taon. Tsumma huwa, maka karè-karè dhinèng walad, ana', aduwwuka, panèka mosona sampèyan, au syarikuka, atawa kancana sampèyan, au syarikuka, atawa kancana sampèyan. Au shadiquka, atawa kancana sampèyan. Pon. Wa qad qila, bân ongghu-ongghu èdhâbuwâghi. Bâdâ sèttong sè dhâbuwân, "Waladuka raihanatuka." Ana' rèya merupakan bâu sè lako ècèyom selama dâri ghi' buru lahir sampè' omor 7 taon. Dhâddhi, tadâ' carètana ana' kecil nèka ta' menyenangkan. Mestè mon bâdâ na' kènè' terro nyèyom. Rata-rata menggemaskan, onyo'-onyo', carana kana' mangkènan comel, terro ètobi'â pèpèna, bânnè terro èbhâtèngngaghi nonton. Rata-rata dâri ghi' buru lahir sampè' omor 7 taon nèka, na'-kana' menyenangkan. Wa khadimuka sab'an, mola omor 7 taon dhâddhi pelayanna sampèyan. Nèka binisbat ka orèng seppo. Tsumma huwa aduwwuka aw syarikuka. Bisa jadi na' poto nèka ketika la marè 7 taon bhâkal dhâddhiyâ kancana atawa mosona. Wa qala, bân adhâbu Anasu, pasèra Sayyidina Anas radhiyallahu anhu. Radhiya, moghâ-moghâ ridho Allah, pasèra Ghustè Allah, anhu, dâ' Sayyidina Anas. Qala, adhâbu An-Nabi, pasèra Kanjeng Nabi, al-ghulamu, dhinèng na'-kana'. Al-ghulamu, dhinèng na'-kana', yu'aqqu, panèka èkèkaè. Yu'aqqu, panèka èkèkaè ponapa anhu, dâri na'-kana', ghulam, yu'aqqu, panèka èkèkaè. Anhu, pasèra dâri ghulam, yaumas sabi'i, è dâlem arè sè nomer pètto'. Yaumas sabi'i, è dâlem arè sè nomer pètto'. Yaumas sabi'i, è dâlem arè sè nomer pètto'. Wa yusamma, bân èberri' nyama. Pasèra ghulam. Wa yusamma, bân èberri' nyama pasèra ghulam. Wa yusamma, bân èberri' nyama pasèra ghulam. Wa yumatta. Nah, wa yumatu, bân èpaèlang. Wa yumatu, bân èpaèlang. Anhu, dâri ghulam, al-adza, ponapa panyakèt. Al-adza, ponapa panyakèt, ponapa panyakèt. Fa idza balagha, maka è dâlem nalèkana dâpa', è dâlem nalèkana dâpa' pasèra ghulam, è dâlem nalèkana dâpa' pasèra ghulam, sitta sinina, dâ' ka omor 6 taon, dâ' ka omor 6 taon, uddiba, maka èajhâri tatakrama pasèra ghulam. Uddiba, maka èajhâri tatakrama pasèra ghulam. Fa idza balagha, maka è dâlem nalèkana dâpa' pasèra ghulam, tis'a sinina, dâ' ka omor 9 taon. Tis'a sinina, dâ' ka omor 9, sinina bânnya'-bânnya' taon. Tis'a sinina, dâ' ka omor 9 bânnya'-bânnya' taon. Uzila, maka èpèsa. Uzila, maka èpèsa, firashuhu, ponapa tempat tèdungnga ghulam. Firashuhu, ponapa tempat tèdungnga ghulam. Fa idza balagha, maka è dâlem nalèkana dâpa' pasèra ghulam, salasa asyrata, dâ' ka omor 13 taon. Salasa asyrata, dâ' ka omor 13, napana sanatan taona. Napana sanatan taona, duriba, maka ètokol pasèra ghulam, duriba, maka ètokol pasèra ghulam, ala sholati, atas atinggal sholat. Atas atinggal sholat. Fa idza balagha, maka è dâlem nalèkana dâpa' pasèra ghulam, sitta asyrata, dâ' ka 16, sitta asyrata, dâ' ka 16, napana sanatan taona. Zawwaja, maka makabin. Zawwaja, maka makabin, hu, dâ' ka ghulam, abuhu, pasèra bapa'na ghulam. Abuhu, pasèra bapa'na ghulam. Tsumma akhadha, maka karè-karè ngala' pasèra abuhu. Tsumma akhadha, maka karè-karè ngala' pasèra bapa'na ghulam, biyadihi, kalabân, biyadihi, dâ' ka tanangnga ghulam. Wa qala, bân adhâbu pasèra bapa', wa qala, bân adhâbu pasèra bapa'na ghulam, "Qad addabtuka." Qad addabtuka, ongghu-ongghu ampon ngajhâri tatakrama pasèra kaulâ. Ongghu-ongghu ampon ngajhâri tatakrama pasèra kaulâ. Wa 'allamtuka, wa 'allamtu, bân ongghu-ongghu ngajhâri èlmo pasèra kaulâ ka dâ' ka sampèyan. Wa qad 'allamtu, wa qad 'allamtu, bân ongghu-ongghu ngajhâri èlmo pasèra kaulâ ka dâ' ka sampèyan. Wa ankahtu, bân ongghu-ongghu ampon makabin pasèra kaulâ. Bân ongghu-ongghu ampon makabin pasèra kaulâ ka dâ' ka sampèyan. A'udzu, nyo'on raksa pasèra kaulâ. A'udzu, nyo'on raksa pasèra kaulâ. Billahi, dâ' ka Ghustè Allah. Min fitnatika, dâri fitnana sampèyan. Min fitnatika, dâri fitnana sampèyan. Fid dunya, è dâlem dhunnya. Fid dunya, è dâlem dhunnya. Wa adzabika, bân nyo'on raksa dâri sèksana sampèyan. Wa adzabika, dâri sèksana sampèyan. Fil akhirati, è dâlem akhirat. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, Kanjeng Nabi adhâbu, "Al-ghulamu yu'aqqu anhu yaumas sabi'." Na' poto rèya Di hari ketujuh dari kelahiran, èkèkaè. Wa yusamma, bân ènyamaè. Wa yumatu anhu al-adza, bân èpaèlang panyakèt. Èpaèlang panyakèt nèka di antarana ècokor obu'na atabâ èsonnat. Pokon sesuatu sè menyakitkan ka ana' nèka èbuwâng. Fa idza balagha sitta sinina uddiba. Mon la omor 6 taon, na' poto nèka èajhâri tata krama. Paham? Mon la omor 6 taon èajhâri tata krama. Mon la dâpa' 9 taon, unzila firasyuhu. Mon la dâpa' ka omor 7 taon, maka tempat tèdungnga èpèsa. Kamar èpèsa, tètènè. Sè na' poto mon la omor 9 taon, kamar èpèsa. Tètènè. Fa idza balagha salasa asyrata sanatan duriba ala shalah. Mon la omor 13 taon, na' poto pas ta' abhâjâng, rèng towa wajib nokol. Jhâ' torot. Jhâ' pamanja na' poto. Mon la dâpa' 13 taon ghi' ta' abhâjâng, ghi' ta' ngalakonè solat, ghi' ta' belajar agama, tokol. Ghi' ta' endâ' mondhuk, kapèyar. Kèng jhâ' sampè' nokol sè ngèbâ darurat, sampè' potong atau sampè' operasi. Pokon bilâ omor 13 taon, rèng towa harus tegas. Paham, ghi? Fa idza balagha sitta asyrata sanatan zawwajahu. Mon la omor 16 taon, pakabin na' poto jiyâ. Tetapi zaman sekarang sudah kurang relevan. Mè' kurang relevan, pendidikan merosot. Mon lambâ' è jhâmanna Rasulullah, dâri ghi' ta' bâlik nèka pon la èpangapallaghi Qur'an. Enggak, salah, salah. Bânnè dâri jhâman Rasulullah. Pengumpulan Qur'an dâri jhâmanna Sayyidina Umar, Abu Bakar nè' sakonè', Sayyidina Umar, kemudian Sayyidina Utsman. Sayyidina Utsman nèka pas dhâddhi samporna. Pon. Di jhâmanna Rasulullah, na'-kana' nèka pola terdidik dengan agama. Dengan melihat Rasulullah, dengan toju' ka Rasulullah. Bâdâ sè akhidmah ka Rasulullah. Dhâddhi, dengan melihat Rasulullah nèka pon nora' èlmo la maso'. Paham? Saèngghâ bâdâ sahabat sè takèr ta' onèng tata carana loppa. Terro loppa. Apa sè bâdâ è otak nèka terro èkaloppa'ana. Ta' loppa. Dhâddhi kadhâng loppa nèka nè'mat. Paham? Kèng loppa tok bânnè nè'mat. Coba nèka. Loppa tok, pal-ngapallaghi cè' malarat terros. Jangan-jangan terus anu, loppa itu sebagian daripada nikmat. Oh, budhu mbiyan mendingan nèka. Bânnè nè'mat nèka budhu. Pon. Dhâddhi mon la omor 16 taon, dhâbuna Rasulullah, pakabin. Di dalam masa, mon enga' samangkèn, sebenarnya dari MI kelas 1 sampai 6 itu diajari dasar-dasar agama. Dari kelas 1 sampai kelas 3 SMP atau MTS, nèka pon la èajhâri èlmo sè panengnga. Enga' Matan Takrib, enga' Safina, enga' kadhi Fathul Qorib. Terus kelas 1 sampai 3 aliyah itu sudah diajari kitab-kitab berrâ' seperti Fathul Mu'in, seperti Fathul Wahab, seperti Minhajut Thalibin. Saèngghâ dâri 6 tambah 6, 12 taon, kan ta' mungkin dâri lahir pas langsung ngasakola sampèyan. Kan mandhek sampè' kadhâng omor, sampè' omor 7 baru lulus TK kan. Berarti 6, 6, 6 tambah 7, 12, 12. Mapan. 17 tahun sebenarnya sudah mapan di zaman itu untuk melaksanakan pernikahan. Karena pendidikannya sudah matang. Tapi mon samangkèn, 17 taon, kita ajhâr sapèna lekka. Kita ajhâr sapèna lekka. Kita mateng lekka jhur mèyana. Èngghi bilâ sapèna? Ya, ada tè umur sampè' towa. Paham? Mon jhâman Rasulullah, "Fa idza balagha sitta asyrata sanatan zawwajahu abuhu." Mon la dâpa' ka 16 taon, rèng towana bapa' la makabin ka na' poto. Karena di zaman itu sudah keilmuannya sudah matang. Di zaman samangkèn, ta' bisa. Bânnya' cobâ'ânna. Ghi' paneggu' HP, ghi' paneggu' nèka, paneggu' sepeda. Akhèrra ta' fokus na' poto. Ta' fokus, ta' fokus banget. Apalagi HP. HP itu adalah bagaikan khomer, sekali neggu' kecanduan. Bilâ sè ajhâr lepas? Jadi, neggu' HP itu sebenarnya mon la bisa mikir, "Oh, bâkto rèya untuk neggu' HP, oh, bâkto rèya untuk belajar, oh, bâkto rèya untuk mutola'ah, untuk adzikir, untuk asholat." Seperti itu. Bânnè mon lagi kènè' la ètapèdhi bân HP, sala sampèyan. Dan buktikan orèng na'-kana' sè la neggu' HP dâri ghi' kènè', saya jamin ketika maso' sakola, dumeng na'-kana'. Alhamdulillah, ghulâ odi' è jhâmanna tadâ' HP, ngghi. Ghulâ baru neggu' HP nèka ketika tugas taon 2013. Nè' lekka sè tadâ' internet kassa'. Kroning, kroning, kroning. Mon nelponna sebulan sekali, ya. Dâri tadâ' pulsa. Oke. Anèka. Samangkèn nyil-unyil. Ghi' kènè' la wa-awa, la neggu' HP. La maèn, la kecanduan ka HP aja. Wah, merusak itu, paham ngghi? Oh. Ya, banyak yang tersinggung, ghulâ dhâbu nga' nèka banyak sè pegghel, banyak sè tersinggung. Karena kenapa? Karena memang pelaku. Dan ini harus disampaikan bi' ghulâ. Jadi lebih baik menyampaikan hal sè baik ketimbang orang itu dibiarkan menjadi rusak. Jadi, pil itu akan pahit, seperti alkohol. Alkohol itu akan sakit ketika disentuhkan kepada luka. Mon ta' andi' loka makè pèrè alkohol, karo cèya. Paham? A'udzubillahi, itu kemudian rèng seppona adhâbu, "A'udzubillahi min fitnatika fid dunya wa adzabika fil akhirah." Ya Allah, dân kaulâ la marè adidik tang ana', dân kaulâ la marè ngajhâri èlmo dâ' ka tang ana', dân kaulâ la marè nyonnat, dân kaulâ la marè aberri' nyama, dân kaulâ la marè ngèkaè. Dân kaulâ la marè mèsa ka tempat tèdungnga samangkèn, dân kaulâ la marè makabin, terros dân kaulâ samangkèn nyo'on petolongan, nyo'on raksa dâ' ka ajunan dâri fitnana tang ana' rèya. Karna tang ana' rèya bhâkal aberri' cobâ ka sèngko' jâ budiyân. Ya Allah, abdhina nyo'on raksa è dâlem dhunnya dâri fitnana tang ana' nèka. Nyo'on raksa dâri sèksana tang ana' nèka. Jhâ' sèrètaghi mon tang ana' maso' naraka jâ budiyân abdhina, ya Allah. Paham? Pon. Jadi sebenarnya orang tua itu kewajibannya sampai balik. Paham? Ketika balik, aslinya sudah lepas. Karena rèng seppo nèka cè' rahmat, cè' bellas, cè' tèngghina. Sampèyan maso' pendidikan ghi' biaya. Sebenarnya biaya nèka bânnè tanggung jawab rèng seppo. Mon la bâli, rè nyarè dhibi' kodhuna. Karena rèng seppo duwâ' ghi' bâli, ghi' alako sampè' mangkèn abiayai sampèyan. Pas sampèyan ghi' mangka'. Mangka' kadhi napa? Engko' mon ta' èmellaghi sepeda, engko' mon ta' èmellaghi HP, engko' ta' asakola. Ngoca' dhing la mara sakola, mondhuk, Cong. Engko' ta' mondhuka mon ta' èmellaghi iPhone. iPhone bârâmpa? iPhone 10. Marè pamondhuk, engko' ta' abâliyâ taon dâteng mon ta' èmellaghi iPhone 20. iPhone 20, 30 juta. Engko' ta' abâliyâ taon dâteng, ta' tugas poko'en taon dâteng mon ta' èmellaghi mobil. Jhân mangka'. Jhân mangka'. Arapa? Karena didikannya kurang tegas seperti itu. Ngghi. Jhâ' enga' nèka sampèyan. Jadi harus tahu batasan. Sebenarnya mon la bâlig nèka koduna lepas tanggung jawab rèng seppo. Karena ghi' nèser sampèyan ghi' èbiayai. Ajhâri bâgi kènè', carana mon terro na' poto nèka sadar, dâri bâgi kènè' kèsa pon la dididik untuk ngartè aghâma, sèngghâ ta' langka ka orèng seppo. Paham, ghi? Ma'lè bisa dhâddhi na'-kana' sè peka ka sampèyan bânnè na'-kana' sè pekko. Paham? Nga' nèka. Pon. Wa qala, bân adhâbu pasèra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Min haqqil waladi," panèka tettep satengnga dâri hakka ana', panèka tettep satengnga dâri hakka ana', alal waladi, atas, alal walidi, atas orèng seppo. Min haqqil waladi, panèka tettep satengnga dâri hakka ana', alal walidi, malarat atas orèng seppo, ayyuhsina, dhinèng kodhu mabhâghus, ayyuhsina, dhinèng kodhu mabhâghus, adabahu, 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 dâ' ka tatakramana ana'. Wa yuhsina, bân mabhâghus pasèra walid. Wa yuhsina, bân kodhu mabhâghus pasèra bapa', ismahu, dâ' ka nyamana ana'. Ismahu, dâ' ka nyamana ana'. Pon. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Min haqqil waladi alal walid ayyuhsina adabahu." Jadi, na' poto nèka andi' hak. Apaan hakka ana' sè harus dipenuhi bi' rèng towa? Èngghi ka'dinto, ayyuhsina adabahu. Nomer sèttong, mabeccè' tatakramana na' poto. Kawâjibhânna rèng towa, pertama, mabeccè' tatakramana na' poto. Baru bâlâi èlmo. Mon ghi' ta' andi' adab, èbâlâi èlmo kaadâ', maka korang to'at ana'. Jadi pasopan kaadâ', pasopan bâlâi kaadâ', kemudian ajhâri. Pertama, addabahu. Bhidhâ'aghi addaba bân allama. Addaba nèka ngajhâri tatakrama, mon allama ngajhâri. Jadi, sè pertama sè harus beccè', addaba. Kawâjibhânna orèng seppo dâ' ka ana', pertama, ana' nèka kodhu èpabhâghus tèngkana, èpabhâghus tatakrama. Wa yuhsina ismahu. Sè nomer dua, mabhâghus nyamana ana'. Ana' ghi' bhuru lahir, nyamaè pateppa', jhâ' nyamaè Michael Jackson umpama. Nyamaè apa? Cristiano umpama. Ajjhâ', pabhâghus. Tadâ' nyamana, nyamana rèng Kristen nèka. Nyamaè Alexis umpama. Alokna sapa? Alex. Alex. Keren, keren kèng jhubâ' mana. Yes. Jadi, kewajiban rèng towa, paham, ghi? Kan bhâkal dhâddhi rèng towa. Ta' ngodâ, bân taon sampèyan atamba, sajân towa. Paham? Ngghi, sajân, mon sajân nè' binè'an cepet, cepet alakè. Mon ghi' lakè' ghi' nyaman adhâng bhâlârâng kaman-kaman. Sampè' omor 30 taon. Paham, ghi? Pon. Wa qala alaihi salatu wassalam, Allahu ta'ala a'lam. Al-Fatihah. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil dhallin. Amin. Ta' ngellè, Pak Kiai. Kaki.